Da la ben gwechall e veze an trouc'h bizhin. E vez urzh da vont nemet certain poent hag an dud ar re ya du ar barrez nemetken. E chom war ar barrez, ar re all 'doa ket urzh. E veze lakaet an aochañ sal ar miz-mañ 'mañ an aochañ kwa. Ya, ya. Da lavaret eo ar c'houlz ma oa urzh da vont da... Ya, an aochañ a oa pa pe urzh da vont da drouc'hañ bizhin kwa. Hag an dra 'vez strizh neuze? Ah ya! Ya, strizh-kenañ. Ha penaos e... E-unan a veze tont da welet pelec'h e chom hag an dervezhennoù kentañ ya evit paotred ar c'harielloù ha goude e oa evit ar c'hirri kwa. Met an dra eo evit an trouc'h kwa, n'eo ket bizhin avel oa hein, bizhin trouc'h. Ya, soñj em eus e oan bet gant ar mevel aon. En doa goulennet diganin mont gant ar c'harr kwa, urzh 'poa memestra da bremañ nevez zo da gerc'hat ar bizhin gant ar c'harr kwa, paotr ar c'harrigelloù ha me a sikour anezhañ ivez da drouc'hañ hag oa en em gavet an douanier kredapl oa neuze pe paotr ar bizhin kwa. Da lâret din te te 'peus ket urzh da labourat lâret din. Ah non, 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 eno... Perak ne? Ah ben, al lezenn kwa, evintan oa, eñ gant e garrigell ha me em boa ket urzh da sikour anezhañ. Ah, eus ket anv eus an dra ken bremañ. Bremañ eo dister dezho paeañ evit mont da gerc'hat ar bizhin. Ha paotr ar bizhin a lavarez aze piv oa an den-se? Oh ben retretet pe un dra bennak evel-se ar garg gwemonier 'vez graet an dra. Ah ya? Ya. Hag o labourat evit piv neuze? Ba evel kerc'hat biliennoù 'poa ket urzhier, kerc'hat sabl 'poa ket ivez, kerc'h dour memes 'poa ket ivez. Setu eñ a base en aod da welet anezhe, da welet unan bennak a yoa. Hag hennezh a vez paeet gant... Oh, bah n'on ket gant... Ya, pe n'ouzon ket gant piv. Oa ket druz e bae, kredabl. Non, non, dre oa... Al labour n'oa ket pounner ivez. Ya, ya, ya. An dre oa evit an unan a bet... Ya, bah ya, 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 ya. Hag penaos, penaos e veze embannet an dra justamant peur e veze gouezet hag e oa urzh da vont? Ba war ar gazetenn e veze ivez kredabl, marteze e veze ivez gwechall war an daboulin goude an oferenn.